Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo a Lorena. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo, kastamatan kadagiti padak anaesem adumngeg kadagiti drama ngayon kay ipatpatangatang iti inaldaw. Naawisakmet ang nagsurat tapnoy nakibinglay to'y pakasaritaan ti biyag ko. Pakasaritaan nga amok amang tag-adal ken liwliwa kadagiti makangeg. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Papanan nyo itatatang? Awan, dituyak lang balay tabantayak dagiti imbilag ko aboy baoy. Hapay aya. Ay kuha, adda ngamin papanak, tatang. Kay, anya ko maitan da papanam. Kuha, ibatik pa'y lang kumadagiti anak ko kada kayo. Awan ngamin kadwada ijay balay, tanapan mo't nakitang dan ni Cesar. Hapay, di danapan nag-eskwela. Awan klase da, tatang. Adda ka nung amin seminar dagiti mamaestra, iso nga awan iskwela da aging gainton bigan. Aya, ay katuan itulod mo lang tayo dan iti balay. Awan parikaw iti na ita anak kaw. Ay na, agyaman ako na'y tatang. Awan anyaman na anak. Amumait nga aramidag amin basta para ka nagiti ampukaw. Ba nag-apagyamanak launay tatang. Sana bale, ta-text kuntukin ni Cesar nga isunto ti umay mga lakadakwada apaman ang makaawi. Lolo, Ah, anyat si Dayo. ha? Anyat si Dayo kunak lolo. Mabisinak ngamin. Nay, apa di kayo namigat aya? Saan lolo? Kunamit ngamin ni mami adito'y kamin balay yung amangan. Anya? Ay una yan. Mabitla nga raw na mapanak gumatang iti ilutok asidain nyo kani manong mawan. Sa dino ti pagkatangam lolo. Ay kat ija istor Sumuro tak lolo. Sige, in ka nga ron ayaban ni manong mau tagkukuyog tayo amapan ija istor. Wan lolo. Sa dino man ang tinagkapwam si Kalorena. Apa nga itaka lang nga nagawin? Ay tumalnakan Cesar, di naksermonan ta napudot ti ulok. Ang mga nudyak makapagtepal kat si kapay ti pagdasalan ti pungtot ko. Naabak ka man siguro iti sugalan niya. Nitaag sa upay lang. Ay, awan mon Lorena. Imbes nga si kasum iti anak ta. Saan? Taday taki din sugal ti pangpangrunam. Huston ko naklangarudan. Apay, di ka makauawat, Cesar, Kita aman ti kastang ugalim. Si kalangarudan ti nakabasol ngam si kapay ti adaganas ng agungat. Oho! Basol-basol asasawamot si ka, Cesar. Hay! Apaw! Abak mo pa'y ti upa ang manok at putak. Lorena. Makauma, Di ta ka manlawan. Masaktan ka. Ngamin, podno ti ibagbagak. Di wow! Ay na, talaga nagalas ti ugalim, Lorena. Bakbakitan ka ngawan manaknakam na ako nakmanan. Agas, agsuswerte ka ita, Mari Lorena. Tagtagari, Mari. Di ka sumanautap no saan ang masukal ti swerte. Agas ay, Wun, Mare, no saan nga kamkamali ti baraha, kat diretso ti panangabak ko, ikan-kanto iti balatom inton madamdama. agpaisaw, Maray. Wun ko naklangarudan. Ay, wow! Dayta, katikay kayat tuken ka, Maray. Di ka nga rod na tagari tapno saan apumanaw ti swerte, ta? Ay, wan, Maray. Sige, taaguli makakon. Okay, taya manan! Taya! Ang taya kayon, tasuk-sukak manan ti baraha!
Sika tinangkis sa iti kwarta iti wallet ko niya. Nakitam? Saan? Oh, may lagayam. No di mo nakita, di ka nga rod agpabasol, Cesar. Saan ka mo tapapabasulan? Damdamagak lang mo. Awan tinnalalak, at dabukod ko a kwarta, iso adinak pabasulan. Alangan mo't arag iti anak ta tinangkis say. Ay kadamagami da. Anya nga iti amok dita. Kat no di damat amo ti pangindulduli na kiti wallet ko. Si kalaang mo't ti makaamoy ti dayjay. Ay di ka agpabasol akas ta ko na manan. Amangan mat nung nagastos mo lang. Ibagam ka din ti pudno, bakit? Sa anak mo't kat nga agungad. Ha? Ay, kwa? Makitam? Sino pa ngay kung mga minti mangala? Kat tayo lang mo't di ti balay. Ay, unay kan bakit? Madi ti kastangar aramidem. Agasa man tatakawan nakmutan tapno adalang may sugal mo. Hey! Salaki! Hey! Sisar, anak ko! Sisar! Na kayo magkayam nanang. Hey! Brownie! Saraki! Hey, salaki! Ang laki di mo din dahil nga asaw. Apay di nakpailaang mo mairupaan aya. Ay uray kan, brown day. Ay na, kastana na itananang. Uray na kami tupay kat taulan na lata, no kasya sumangput kami. Saan mo nga kasta dagiti aso iti balay? Amuda mo ti bumalay. Saan kayon sa mga ngamin ang matatao diti balay yaw iso akasta? Ha? Kas kadagiti anak yaw. Nalabsak manan ida ija kalsada nga gay ayam. Sakit nagdudungrit da. Kaslaawan amaken inada gapo iti kasjay nga itsura da. Ninanang mo. Pudno mo, napanan man ngaminan ay adi asawam. Ay katamo yun ananang. Ungtam ngamin mo't adi asawam anak ko. Di mo itultulok ti kasjay nga aramiden da. Ung takmet nanang. Nga maawan latamit. Siya pa'y kit di ti apaan na no kwa. Ay saus, no siya, saan nga agbalinti kas na kanyak sisan? Ibagam to iji asawam, ta umay iji balay. Kayat ko ang makasarita. Nakaluto ka kanin bakit? Saan pa eh? Ne, anyat kukum nga. Apay adi kagluto kat niya rabiing. Sapay mabisina ko. Ay, kwa. Awan bagas la ka. Anya? Ne, kat no inikan kamot iti kwarta nga igatang mo iti bagas idagsapa. Kwa ngamin la ka eh. Nang ipanam nga itindod ka. Kwa, Cesar. Di mo ibaga ngayon paabak mo manan iti sugalan. Kasta ngagpaiso la ka eh. No kasta. Napanmula ang insugal ti igatang mo kumay ti bagas. Ay na, aglablabas ka na talaga Lorena. Agasam man ta napanmula ang impaabak ti nagrigrigat akakwarta. Oo, makapahay blood ka talaga. Anyangay tilabas, Mare. 7:13, mare. Husto kat ti kunak arumor ti 13 ita. Ay sayang, diniret sakla kuman. Huwan nga rod, mare. Sapay 13 ti purom itay. Ay agtayaak manin, Mare. Barang mga bakak matan inton malong. Ay, wana, mare. At to'y ti ballpen kan papel. Makaamukan amang isurat iti numerong tasakto mo't i-transfer inton madamdama. Sige, Mare. Mabiit lang nga ron takalagak man anay pag tinumero. Wana, mare. Just take your time. Apay, talaga na ito lang mon, ti kinasugador mo si ka, Lorena. Ha? Ni, da kayong matgayam nanang. Anya tira aramidin nyo dito eh. Imbayak, ta umay kapagsasawan, Lorena. Ha? Tangay di mo deng-deng ti asawam. Kansa ang kamiten ama uray ama pan ijay balay. Siya kon amis mo ti may ditoy. Ay, guwapang nga asiyo kumamot, ananang. Di kay agis kandalo dito eh. Nakababain. Ha? Di naklapdan iti kayat kong aramidan, Lorena. Nanang. Nagalas katikas ta nga ugali maun. Imbis nga si kaswam dagiti anak mau. Winutulungan kumamang gati asawam. Saan may tada kaki din dito'y sugalan? Tangiwat yung kunak mo't nanang. Nakababain. Mabain ka iti kinapig sa ti panagsasaaw.
ngam di ka mabain ang makisugsugal iti agmalmalam nga aging ga iti rabe. Uray la abutin nyo pa'y gaya mag iti parbangaw. Ha? Ala, tumakder ka dita. No di mo kayat nga uluden kang agawid, Lorena. Nanang. Maisa, dua, Ay, una yun ti kastoy. Pangnaasiyo ka di tagidak malasan nanang. Tinasaya at agawid kayon. Di kay madanagan. Sumaruno akwat laang adagos. Ijay tayon tunbalay nga agsalita. Ne, nasapa kain sakit yan na dismisita Lorena. Ha? Wano awanan pagsugal mo, iso anagawid kan. Wan nga ron. Naaba ka. Iso anagawid akon Ayun gayam. Adda ka dinaluto amakan. Daka mo kas makita mo, kasangsangpot ko lang nga naggapoy ti trabaho. Ita, damagan na, no damakan. Ay, anyamot tan ti kastoy abiyag. Mabisbisin da tao ngam awan pa'y makan. Agsubli ka ije sugalan, ten kang ngalngalon amin na baraha. Cesar. Kadi sumit. Iso nga rutinas asikaso mi tinagmalam, di iso ti kanam. Ngalngalom nagiti baraha, bareng mabsog ka. Dong-donguan kanto, oray. Na, makadlawak sa Cesar. Dandani inaldaw mo dan ti panaginom mo. Imal-aldawan ngam na barbartek ka. Abay, ada reklama, ma. Ha? Raya hindi ka madlangan nagbalbali iti parang susungal mo. Hindi nakmat nga radlap dyan. No kahit ko tiyang bartek iti inaldaw, ha? Ano? Nalawag mo siguro tinangag mo, Lorena. Unag sugal ka nagmalmalam, awan bibiyang ko. Basta di nagmadbiyangan, nagbarte ka kamad, aging kay ti kay-kayat ko. O di quits. Ay, agmalmala sa kita. Maliman, ngumjak matlaan mga bak. Mudtoy maray tabalasaak. Siyak pa'y laang timangig kami ti baraham. Sige man nga rod, mare. Mayat sa nga agpay suno balasaang, barang makasubot pa man. Ay wala maray, sigurado dahi ka. Mami! Mami! Ha? Ne, abi nga da ka dito, yanak ko. Agawid kan, may parito ubing dito. Ni Daddy, Mami! Oh, abay ni daddy yung anak ko. Nabarbartek ije istor ni Antinati. Nakaidda itida ka. Anya? Iyawid mi kumakin ni Mano. Ngam di mi kabailan tanadaksan mo. Isu nga umay kantain tayo iyawid ni Daddy, Mami. Ay, una yun dadya tao. Ay, Marie Rose, si kapay lang ti makamu iti baraha Mapan ko man lang kita ang ti asawak. Agsubli akmat lang nga dagos. Ay wan, sige maray. Di ka madanagan, tana sa mabuting kamay to'y baraham. Basta agsubli kang agsubli, maray. Uy, Mare. Naimbag nga oras mo, abalayan. Si kamot gayam abalayan. Naimbag nga oras mo, may. Dumanon ka Wine abalayan. Ala, agtugaw ka, abalayan. Ay na, agyaman abalayan. Nakaumayak, tada kumakayat ko nga ibaga abalayan. May papanitan niya, abalayan. Maipapanman kini Lorena. Ha? Kas naganak, kayat ko apagtitinulungan tayo kumaabagbagaan. Tanay, sobra matanti kinasugador na. Ay, day tamad nga raw ti may sa aparikot ko abalayan. Talaga anatangken ti ulo ni Lorena. Awan matindeng-denggen na. Day takak nga rod abalayan. Madanaganak lang amin kinisisar nga anak ko. Ang mga noan niya pa iti maaramid nagapo iti kasdi nga aramiden ti asawa na. Ala, bay am abalayan takasaritak tumanan jay anak kaw. Barang idyan na mutan ti panagsugsugal na.
Anya nga tayo ti aramidak. Tapno isardeng mutin ni Cesar ti panagin inom na iti arak tatang. Ay, kat isardeng mumut nga minen ti panagsugsugal mo. Iti kasta, agsardeng mutin ti asawa am nga agbarbar ta. Tatang. Nauma siguron ti asawa am iso akasta. Agyaman kakit di takasta lang ti inaramid na. Kasalon nga no kinabel, wano insina na ka, di awanan. Tatang. Agbalbaliw ka nga minain, anak ko. Idyamon ti sugal, tawan na sayat nga itid na dayta iti biyag mau. Kita man, ti kasta mapaspasamak ita iti pamilyayaw. Si kaamot lang, ti akin basaw, no apay akasta tinagbanagan ti asawam. Apay ngay asyak tatang. Kat isumot ti pinili na. Taglumus iti arak. Ay na, di ka ka din nagkalintigan. Amirisem, dagiti nagbiddutan ken nagkurangam. Agbalbaliw kan, sakbay amaladaw ti amain anak kao. Barbaro na sangputan ka diti balay, Lorena. Apay, awan klase yaw. Ay, ko nga. Ay, diyak mo alakay. Nagikatak nga minin. Nagikat ka, wano, naglangan ka lang. Ay, nagikatakon lakay. Promise. Sigurado ka? 100%. Jak pati, jak kita. Amang anuinton bigat mo ninton maminsan na bigat kat mapan kan tumutlaang manin makisugal. Saanan lakay? Talaga nga idjakon ti sugal. Basta idyam kumamatan at ipanagin inom mo. Ha? Diyak ngamin kaya't amadadaal ti binukul ta a pamilya. Iso apang nga asim ka di ta idyam matan ti panagin inom mo lakay. Iti kasta, naragragsak matlaang ti pamilya tayo. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Nabara apan ang kablaaw ken panagyaman kada kayo amin gapu iti awan sarday na nga kay panagdengdengeg ditoy nanumo at channel tayo. Welcome kadagiti kabarbaro a subscribers ken listeners tayo. Kastameten kadagiti avid listeners ti lagip ti napalabas. Hello kada kayo amin kakabsat. Agyaman kami kadagiti likes ken comments yo. Kastameten kadagiti kablaaw yo. Maragsakan kami unay a makabasbasa kadagiti komentaryo. Ket sapay lakuma ta itultuloy yulat ta timang suporta kada kami. Ti surat nga intay drama ita ket manipod ken ipagayam tayo nga ami. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo. Ilingad na kumalatan itinagan nga ami. Jak mabain amang ibaga amay saak kadagiti agon online selling. Isula ang ngaminan tinapanunot ko a negosyo. Awan ngamin natalged a trabaho gaputa awan met nalpas ko. Rugyak man ti agsalaysay idi agrugrugi ak paylaeng nga aglaklako. Kastoy man dagiti pasama. Apay akas ta tilangam anak kaw. Kasla adamo nadagsen a parikot mo. Parikot ko nga rod no pangalaak iti pagbayad ko kadagiti utang ko nanang. Katay masapsapulam iti shop mo ngay. Isu ati pangalam iti ibayad mo kadagiti nakautangam. Maluglugi mat nga rodan nanang. Kinapod no na, may ibusan ti stock ko. Tawan mat nga rodan po una. Andya, nay, kasano ang napasamak ti kastangay? Ay, diyan ka mo nanang.
Jak matin na pupuutan ang naibos ti kwarta. Imutangak pa yan itilending. Ngamawan matlat ta. Nagadungamin at talaga ti babayadan. No kuna ngamin ide nga oray di ka pa'y mga laitilugan. Ta isupay kumaapagpuunam. Kasano ajak mga lakit nagninamot ti arkila. Isumit lang ti papanan ti maganan siya. Iso amay mayatin ang mga laak iti hulugan alugan. At least, kukwakton inton mabayada. Sa bagay matkiti Kahit kasano nga ron itan no kunam amaluglogi magtagti siyapbaw. I-close mo laangan ata ang mga no nakarkaro ang mailumlum ka iti utang no ituloy mo pailaan. Ay saan ananang? Jak itulok abas ang close lat ng t-shop ko. Masapul ang mga ramidak iti pamuspusan. No kasapulan nga umutang akmanan, aramida. Kasano da ito yan bakay? Impos da kamot na iti Facebook. Nagkado ti mga mention gan ka. Idarom da kakalaw no di kagbayad ka dagiti utang mo. Wan nga rod lakay. Imbagak mat nga urayan dabiit ta idis kitara. Imbagak pa'y adyak mat itarayan ti utang ko. Ngam impos dakit din. Anya nga taaya ti kasayaatan nga aramida. Ay kat padasa manan akasarita ida Sagsagay sa ida nga awagan bakal. Makisarita kay tinasaya at ay kanda ka pa iti pawayway. Kan makisarita ka nga idilit dan ti impos da. Tanay, nakababain. Unay matlakit din ti kastoy. Di kagsarimadang ditaa. Aramida mo ti bagbagak. Tapno masulbar ti parikot mo. Ang lakay. Malakit din. Kabaulam dahi tabakal. Basta makisarita ka iti nasaya at agpakumbaba ka ta sigamat nga rod tinakautang. Ay na, nakababainan ti kastoy ang mapaspasamak lakay. Agkakasakit dagiti comment iti impos ti maisa ang nakautang. Apay di da pa indilit aya. Kunak nga nung napagsaritaan yun di maipapan iti dahi abanag. Di na paimot nga rod na delete lakay. Nan, kita agman. Oo, adoy. Kita ang adagiti comments. Ay na, makapa-stress. Naglukon. At dapay mo't ngagpaisaw. Apay nga di na pailang indilit. Kahit mo ka dita sa akong timang text ta i-delete na timpos na. Kung saan awaga kon. Saan ang lakay? Siya kon. Di mo't makawawad ng kita tao. Unang mo't lang perfecto da mo't. Awaga mo ta i-delete da. Kung di da pailang i-delete, ibagam kanyak da siya mismo di makisarita kadakwada. Kahit kumusta ngay anak kaw, indilit da ka din, ti kunang maimpus da maipapanking ka. Wala nang. Iso na lang kanalpasan ang naibabain na. Nakababain ka dagiti makaamam mo kanya. Ano siyam anak kaw? Anya nga ikat si kamang nga ron tinakautang. Wan matkiti Ngam nalabas matikas diyang inaramid ta. Imbagak lang arudan ajak mat itarayan ti utang ko. Ngam impos dakit din tinagan ko agraman ti rupa. Talaga kasta anak kaw. Ti panunutam kat no si kamat ti ada iti sitwasyon da. Makaungat da talaga ta inululbudam ngamin ida. Nangibaga ka iti pizza ti panagbayad mo. Ngam saan mo mat atinumpal. Nanang. Ti rumbeng nga aramidam ita kat mang panunot ka iti wagas tapno mabayadam dagiti nakautangam anak ka. Wala nang. Talaga akasta ti aramida. Nakitam ka diti inpost da iti Facebook, maipapan kini ami? Wan, yung kaslawan mo tan. Indilit sa mo tan, tinang ipos. Ay, jak kumakayat ti agsao. Nakarumot nga minti kinaagraraman day siya nga ami. Isupay Husto kat ti kunak asaan nga agbayag ti negosyo na. No anya nga minti naknakan na ata agnig negosyo pay lang. Uray kumamot no saan nga utang. Kundi ala pay mat itilugan na. Ngamhulugan mat. Anya nga ita, inpost da lang nga rod iti Facebook, gapo iti adu nga utang na. Day takot nga rod.
Talaga akas tati maganap dagiti agraraman, mare. Ay na, naku namon mare. Iso adata, anusan talatan at aglaklako iti natang dito'y palengke. Ngam ti agnegosyo iti dakkel apuro met gayam utang. Ay, narigatan ti maitulad ka ni Ami, mare. Ay, pulos met Iti kaano man, saan tanto at tumulad kan kwa na, tanya. Bakit? Rumarak bet. Sa dino ti papanam lakay. Mapanak ija yan Alvin. Ha? Ni Alvin na kabsat mo? Well, Ni, apay amapan ka ijay. basta. Ala, mapanak kong tanil dawan. Ang mga nudyak madanunan ija balay na. Sige lakay, agan-anad ka. Oh, at tuwing ti bulbulo ti makwarta manong. 150,000 pesos is amin data. Agyaman ang kating ko. Naimbaglaan ang tagda ka. Noon ka lang. Jack amon no niya taramidon mi kinimanang mo. Awan ang yaman na manong. Sino kumamit ang titinulong? Saan ada tayong magkakapamilya? Talaga nasaya ti pa nagpuspuso mading ko. Ay, sigod mat Ha? Wanmat ka di ading ko. Kit ulitik man ang dagyaman. Di ka matanagan. Kaya sublimi mo lang nga isubli ti kwartam. Ay, wen manong. Awan parikot iti daytan. Ito yung tulad tayo itong makawadwad kayo. Kita yung kit ang mga numaragrig ti kwarta. Laglagi pa, madakilagatan dayta. Nukasta, pinautangan na ka ni Alvin na kabsat mo lakay. Uwan bakit? 150,000 pesos tin pautang na. Ay na, naimbag pa'y dadya kabsat mo, taam mo na ti tumulong. Nasimpot nga min da siya kapsat ko. Manipod ubing kami. Da kami tag-alaan. Siyak ti mga saksakikin kwa na no, da mga awag idikin kwa na iti bakla. So ano anya ti dawatek apapurkin kwa na. Ipapain naman. At damat binulod ko kinimanang Kristi. Yagnan to kano inton bigat ito balay. Kahit umanay ka rin na pagbayad mo, itinautang mo, tinadiskitar ta bakit? Wala kay. Sobra-sobra pa yan Makagatang tapayan iti baro nga istak ti sapatos kan badbado ang mailako iti siya. Okay nga ron. Problem is solved. Kamordyanan na. Makaangas matlangan da tao. Wala kay. Katagyaman nak iti tulong mo. Awan na nyaman na bakit? Agasawa ta. Iso nga agtinulong ta nga ron, itirigat kan mamay. Ay, kasano da ito yun, tanya. Awan matan ilako ta. Awanan karga to'y pwesto ta itinatang. Basol mo da ito'y. Basol mo. Anya, apay asyak ti pabasulam nga eh. Basol mo ata inawis-awis naktumot ngamin. No di nak kumainaw-awis, di saan kumamat anaabak ti kakaisuna a kwarta. Ay. Di ka agpabasol sinde. Ngamin, saan ka mat apingilit. Nagayatam mo ti panagsugalta, iso adinak nga rod pagpabasulan. Basol mo ata kunamat ngamin abumawi ta. Kunam maigam ta ti swerte a baraha ti kasino. Ngam awan mat, taparehas mat lang gayam iti online sugal. Kat no isumat ngamin ti kunada, ngam saan mat gayam apod no. Ay, kasano da ito yun ngay. Madamdamalaang umay manandag iti bumbay nga agsingir. Anya nga iti aramidon tatanya. Ay, tinasayaat. Ag-close ta pay laang. Mabanta agsapol iti pagutangan ta, sindi. Asino ngay manan ti pagutangan ta? Mapantamanan aka ni Mang Lito. Imbag day jay, ta sigurado nga ado ti kwartana. Anya? Katno di tapay mat nabayadan ti sakki 15,000 nga utang takin kwa na. Ay na, awan kastay padasan ta Masapul nga agdiskitar ta, tapno adda pagbayad ta, kadagiti nakautangan ta. Tano agmutmut talong talaang ditoy, amangan no papanawon data pa'y dito'y nagpwestuan ta. Kasano bakit? Nalpas ka ka din ang nag-live? Wala kay, nalpasan. Kahit, kumusta nga eh? Nakalako ka matlaan. Una, dandanin na ala amin dagiti in live selling ko. Nagbayad pa'y kit din iti Gcash dagiti daduman. Ano eh? Mayat ang arod no kasta. Launay ala kay. Ayun gayam. At kano seminar nga tindaran ni Alvin, iti tagaytayin tong Lunes. Kat ibagbaga na, ano mabalin kat itulod ko. Ag-ground trip kami kano.
Masarot ka nung ag-commute. Ay katwan serbisa mon Jacob sat mo, tapno awan mo't may bagbagan na lakay. Sumurot kan at mapanday di divisorya. Ado ka nung kag tinalalaka amagatang iday. Ay wala niya. Mayat sa ngagpaysoan. Apag gusto. At dapay bakante ijay shop amabalin apag displyan. Mangala ta iti brand nyo nga ilakot Wala. Tapno saan lang awagwag. At umot lang tagbirok iti brand niyo bakal. O sige, sumuro taktumat nga rod lakay. Diyos ko, agyaman ak iti amin a blessings mo kanya. Kastamot kan iti pamilya. Agyaman ak tainik kanak iti kapamilya na sasaya at panagpuspuso na. No awan dala ang amang tultulong kanya. Diyak amon noan niya tinapasama kanya. Diyos ko, kidawak at tulungan kan iwan man na kuma. Tapno maaramid ko anasaya at dagiti rumbang nga aramida. Among nga ado ti plano. Ngam amok mat apagayatam latta ti matungpal. Saan da kami kumaabaybayan? Diyos ko. Kahit kumusta ti negosyo anak kaw. Kaasi ti Diyos nanang, mayat-mat. Ado malaang ka di ti gumagatang ijay shop mau. Ado ananang, inpa-advertise ko ngamin. Iso nga ado ti mapmapan. Ti may sapay apagsayaatan na. Ado ti agor order iti bulto, wano bay ti wagwag. Banag apaburmat kanya. Ngamin, isa ti ayan ti dakil aganan siya. Ay kat mayat ngamnay. Kita tasaan mo manen unay adakkelan ti ipatong mau. Tapno saan amadismaya dagiti gumatangken ka. Una nang, di kayagdanag. Amo kung ti teknik ti negosyo asinarek ko. Iso nga awan nga rodrumbang apagdanagan nyo. Ngamin, amo kung dar aramida. Kahit nga dapat hindi yun nabayadan nga utang nyo kanyak. Ikaw umutang kayo manay. Sigin amot ten, tatalito. Pautangan da kami paylaang. Di ka agdanag. Makabayad kaming tumatlaang. Sige, ingato kong ti porsyento na. Agbalin na 20%. Anya? 20% kunam tata? Wen, mayat kayo kaday. Wano ba di kayo? Ay kwa, mayat kami tata. Alan, itad yung arudan ti utangan may. Angam tanya. Di kan agsaupay. Tinapatag at daag pautang. Mabit lang. Tamapan ko lang timbahid ni Ami. Ta isuti pa utang ko kata kayo. Ni Ami kunayo tata? Nagbayadan? Kaway, fully paid pa yan ati dua agasot aribo nga utang na kanyak. Ininilot na binayadan. Pudno ka dito ibagbagayo, tatalito? Wain kunak lang nga ruday. Di tao nga inuyaw-yaw day. Umas asenso itan. Ha? Ay sus, gapo iti kasusugalyaw. Naudi kayo ni ti damag. Kitnuda kayo mit iti mangiwarwar agawag iti chismes. May papan iti biyag ti panayo tao. Gam ita, kasla baliktad matan. Aguray ka. Kitaang. Kasla ni Ami dayjay Sa dinaw, Dayjay man ni aywan. Isumat nga paiso. Nih, anya nga iti aramidan na dita. Kasla bodega mat day taayanda. Wun. Umay ka. Ta umasidig tapay basit. Iti kasta. Mangagtanuan niya ti pagsasaritaan da. Sige, Ditoy. Aglamang ta ditoy likod tilugan. Tapno saan da ta makita. O sige, ikargayo amin ang dagiti na yung packet tayo, ta ipaship tayo. Masapul amawayaan ti bodega. Tapno adda pang ikabilan tayo kadagiti sumangpet nga stock tayo. nukas tangarod. Pudno ti imbaga ni tatalito. Talaga nga umas asinson ni Ami. Nakalungawan iti ado nga utang na. Oho. Jack mamati tanya. Anya, ni, kasano adi ka mamati kat kita lang arudan ti ebidensya. Imposible Ito'y pa. Ha? Ni, kasano manan nga imposible? Masigurado kung ada sa bali a sideline na dayta. Iso ang nakabayad iti utang na. Ha? Adda ayamat bumak nang iti panaglaklako lang iti wagwag.
Ay na, saan nga imposible ang mapasamak dayta? Basta lakit di nagagat ka. Kan siyempre, no talaga nga adumatan ti suki na, adu ti gumatang. Adumatan ka ti inmasinso gapo iti wagwag kan live selling. Basta amumlaang ti dumiskarte. Kumusta ti pa nag-live selling mo, bakit? Nakalako kamutlaan ka, de? Wala kay, saan pa'y lang asin mang patdagiti bail, ngam na ibusan. Mayat ang aron. Aywan, nadamag mo ka, de, tinapasamak kadatan niya kan sinde. Ha? Ni, apay, anya tinapasama kadakwada lakay. Pinapanaw da kanumot idan ije palengke. Saan da kanu ngamin anak kabay bayad iti utang da? Nailumlum da kanu iti utang, kapo iti panagsugsugal da. Ay sus, day takit din. Di mo't isuda ti may samang sasawi di king ka. Insisir dun sapay dagiti pos ang maipapanking ka. Ay, wan, ngambay amon day taba naglakay. Napalabasan day jay. Talaga siguro akas tatipyan. Mabalin abak ng kaita. Ngam inton bigay, awanan ka. Mabalin mo't amaumumsi, wan no mauy-uyaw kaita. Ngam kadagiti sumarsaro nung aldaw, si kanton kitang tangaden da. Bakit? Agkakasakit ti sao kan comment dagiti tattao kanyak idi. Nga oray awan met amok abasol ko kadakwada. Aglunak matket di abasol ko ti amin. Nagbalinak agastadora. Ngam nagbalin akarit amin dagijay kanyak. Isu ti nagbalin nga inspirasyon ko. Tapno agkagat kan mangrugi akmanan. Kat ita, apita mo, ti bunga ti kinagagat mo. Bakit? Kat babaan day ta ititulong mo lakay. Tano awan ka ng tultulong kanya, saan ko amaragpat ti baliki. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. May samanan a naimbag ka naragsak nga aldaw kada kayo amin, patgan mi adumdumngeg. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti kay panagdengdengeg, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat nga intay kan biyagita, ket impatulod ti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan a Gerald. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kitawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Gerald. Adumaten dagiti nangagak a drama dito'y channel mo. At nanangag ko adanda ni kaparehas to'y inak istoryaan ita, may papan iti padas ko. Ado ti mangibagbaga a nagasatak kano iti nobyak. Malaksid a napintas, nasingpet, naanos, kandi adalpay. Family-oriented amako na. Banag ajak inikkan patag kabayatan ti kaadat relasyon mi. Rugyak man ti agsalaysay idi na destino ak ije Nueva Ecija. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Oy Gerald, mayat manan ti isa mam ditaa. Asino ti kacachat mo? Ni Venus? Ni Angie? Wenno ni Kate? Awan ka dagiti imbagang master. Aya, nagloko ka. Di mo ibaga nga adapay manan kabarbaro. Awan master, adda 5 days leave ko. Iso as syempre, jay original ti kacachat ko. No kasta, okay kayon ken ni Claire? Un master, amumot kanya kon. Basit lang nga panagdrama, ket okay kami manan ken ni Claire. Nasayat mo't nga ron, ano kasta? Ang nay, kita di kaagbalin akampante.
Ngamin, amin analabas ket dakas. Numapno ti salop aglupyas. Ni Master Mike, Ammom Gerald, naglabas akong dagita abanag. Daytoy ket palagiplaan ken ka. Iti kasta, awan to ti pabasulem, inton dumteng ti aldaw. Hi sweetheart, flowers for you. Ay sus, siguro addamanen kalukwan nga inaramid mo anya. Isu nga addamanen pasabong-sabong mo. Anya? Awan, si Kamat. Sigurado ka. Wen, promise. Okay. Thank you nga, Rod. Awan anyaman na sweetheart. Wow, ha? May pa-flowers si Congressman. Siyempre Ay, kunak nga Rod nga addan sa manen inaramid na. Isu nga adda pasabong-sabong na. Yun lang. awan nga rod, tinasaya at intayuman kit di mangan. Ilibreda kami. Siyempre met O anya, o may kakadi, dakni. Wan ko adamat papananmi ka ni Archie. Nalabit nga turungan dayjay dito O, di bagam, tamapantayo pa'y mangan. Winag pa'y so, Daphne. Ibagam, tamapantayo pa'y mangan. Sakay tumapan itikunam, apapanan nyo. Saanan, ang mga makadisturbo kami pa iti-date ho. Char! Sika talaga, Daphne. Amom, saanan nga uso day ta date ita. Tinapatag, napudno kayo iti tunggal maysa. Saan ka di, Gerald? Ha? Ay, kwa? Uwan, punutin baga ni Claire, Daphne. Iso amapan tayo pa'y mangan. Sakbay amapan kayo iti kunam apapanan nyo kini Archie. Husto ka ti kunak, Gerald. Kunam nga niya, sweetheart. Anay ko! Apay ngagtungpa ka nga Sweetheart tarubam. Ti kunam ka di. Kat makalubam ti kinachikboy mo iti panangted mo kanya kada kita asabong kan chocolate. Ay, kwa, sweetheart, denggenak ko mamat. Agpalawagak. Anya ti ipalawag mo? Ibagam kadimanen asaan mo nga ay ayatan dagita a babae. Ibagam kadimanen a pastime mula ang ida. Kat siyak ti pudno nga ay ayatan. Claire, Kasta kadilatan ka na yun, Gerald. Amom ka di amasaksakitan ak unay. sorry, ikarik. Saanan ang maulit? Promise. Jackson mabilang. No namin ano kan a pinakawan. Madudug unay ti pusok. Gapo iti kastangar aramidam. Maagpaykit din. Kumusta kayo matun kini Gerald, anak ko? Okay kami matlaang, nanang. At dadagiti gundaway nga agapa kami. Ngem, kaasi ti Diyos, masulbar mi matlaang adagos. Ay, kat nasaya at nga rod ano kasta anak ko. Nabayag kayo matun nga agayan ayat. Apay, awan pa'y plano yaw, wag kalaysa. Saan mi pa'y anapagsaritaan tay taabanag, nanang? Kan may sa, planok nga ituloy ti agadal itilong. No ti panagituloy mo itilo, mabalin latamat nga uray agasawa kayon taon saan aya? Wan matkit di nanang. Tinapatag, mabindisyonan kayo mataan kas agasawa, kang runaan ti amen, agbalin aligal ti panagdenayaw. Bayan nyo, nanang. Takasaritak to ni Gerald maipapan iti dayta abanag. Wen anak ko,
Tapno mapagsaritaan tayo matan ti may papan iti panagkalay sayaw. Ay, nagboring. Awan pa'y kachatmat. Inchat ko ni Claire. Ngam saan pa'y mata nag-reply. 2 oras na saan anak ka online. Nalabit ama kumikom iti opisina na. Ay, saan na nakas iti sigod tinobyak. Kanayon nakidi ako mustaan. Kanayon nga agchat kan umawag. Damagan na no nanganakon. Kanuan niya ter aramidak. Kanayon nga ag-update no sa dino ti ayan na. Noan niya ter aramidin na. Kano asino ti kadwana. Ita. Awana. Dandani saan pa yan nga agchat. No jak agchat kan umawag kan kuana. Ay. Ni. At dagayang pus na. 2 hours ago. Ha? At dadamit iti bitch. Ni. Asino ngay dagiti kakadwana? Awan mo't itiladawan ni Daphne. Jak mo dagitoy tinasayaat. Awagak ti cellphone number na. Paring sungbata na ti awag ko. Hello, Claire. Sa dino ti ayan mo? Apay adi ka mat ag-on online. Adda chat ko kan ka. Pasensya kan, Gerald. Adda nga saan ana plano nga outing mi kadagiti batch ko iti college. Medyo nakapsat ti data diti ayan mi ita. Kasta ka di? Asino ngay dagiti kakadwam? Adda ka di am-am mo? Awan. Ngem am-amuda ka. Ngamin, makit-kita dati post ko tunggal ag kadwata. Kasta ka di? Adun sa mo ti kakadwayo alalaki. Amangan mo't no armanda ka ditan. Saan ka nga agpapaaram Ibagam nga addan nobyom. Ket dandanitan agkalaysa. Oy, Gerald. Sa anak akas kan kanya? Kan maysa, sa anak akas kadagiti kacachat mo ababayi, analakalaang amaal-ala. Idi dayjay. No ita, awanen ti kacachat ko. Inpamaysakon ti atensyon ko kan ka. Promise. Sigurado ka? Wen ko naklang arudan. Nagbalbaliw akon. Jak ngamin kayat amapukaw ka iti matang ko. Amumat nga ay ayatan ken ipatpatag ka unay-unay. Ay sus, agdrama ka man ako nakon. Ala, sige nga Rudan. Umawag akto inton makaawid ak ijabalay. Agrubrubwat kami ngaminan nga agawid. Sige, sweetheart. Urayak ti awag mo. Agan-anad ka. I love you. Nasayaat mo ta simbangpot kan, Gerald. Adda na patag apagsaritaan ta. Anya day ta, sweetheart. Adtoy, basaem tinag-message kanyak. Ha? Anya message? Basaem tapno maamwam. Hello, Claire. Siyak ti ay ayatan ni Gerald. Isu nga pa nga asim ta isinamon tinobyok. Agin inayat kami ket plano min ti agkalaysa iti mabiit. Adaywamon ni Gerald. Talagang sa adya kun mauray ti panagbalbaliw mo, Gerald. Claire, awan kamin kini Jessa. Nabayagan nga awan kami ti dayta a babae. Patyan na kumamat, pang-asim. Diyak amo ti ibagak, Gerald.
Nauma akon. Nasaysaya at siguro nagsinatan. Iti kasta, maaramid mo matan ti kayat mo. Saan, Claire? Jak kayat. Jak umanugot ng agsinata. Si kati ay ayata. Huston, nabambanog akon. Kaya't kumatan apaginanaan ti pusok iti sakit amalaklak am kuken ka. Ikarik, agbalbaliw ako na talaga. Idilit ko aminin nga account ko. Mga rami dak iti baro, kat yakon agiadpay kadag iti babae. Promise. Pasensyakan. Ngam awanan pamatikan ka, Gerald. Awan mo't sigurong ti maibagam. Ngamin, namin ano kamatan a pinakawan. Claire, denggan na kumamit. Pangaasim, agbalbaliw ako na talaga. Ikan na kumapay iti maudi agon daway. Tak nasulnitak dagiti nagkurangak. Kasyan magkumamit. Claire. No kasta, pinakawan mo matlaang ni Gerald, bes? Kaslakastan ang des. Di namot ngamin kayat ti makisina kanyak. Kasta unay apa nagpakpakaasi jay loko. No kasta, sika nga rod at talaga ti love na. Diyak mo ah. Ngam nupod numat lang asyak ti love na. Di na kumapasakitan. Saan mat? Takas na kay kayat nakmat asaksaktan. Sakat paulit-ulit mat ngar aramidan na. Anya kay ti amom, bes. Ang mga nupod no matalagbalbaliwan ti nobyom. Paliiwak, bes. When at, paliiwam, bes. Sweetheart, malagip mo ka ditiin bagak idiken ka nga ag-travel ta abroad. When? Apay? Umadanin ti 6th anniversary ta. Kayat mo ka di nga ag-travel ta abroad. Ijay tang ag-celebrate ti may kanam nga anibersaryo ti ayan-ayat ta. Anya apit sa ti plano. Kan manungal daw ta ijay. Iti kasta, makapakadak ijay opisina. Ag-Tri-City ta, sweetheart. Good for 14 days. Tapno masulit tamat ati bakasyon ta. Okay. Sige, taiso ti ipakadak iti office. Ibagak nga awanak iti lasud ti dua alawas. Wana, aglivak mat iti 2 weeks. Ay na, excited akon para iti pa nag-travel ta, sweetheart. Will you marry me? Gerald? Uwan, sweetheart. May kariak ka di akapisi ti pusom. Katuan, sweetheart. Yes, I will. Claire, Gerald. agyaman na, Claire. Agyaman na iti gundaway nga intin mo kanyak. Tapno masulnitak dagiti aduan nagkurangak. Awan anyaman na, Gerald. Makitak mo ti panagbalbaliw mo. Iso arumbang laeng apakawanan kan. Apaman ang makaawid ta di Pilipinas. Kaya't ko apagsaritaan tayo ti maipapan iti panagkalay sa ta. Ay na, maragsakan ak unay iti day ta desisyon mo, sweetheart. Kat agyaman ak mat. Ngamin, di mo impalubos ti panagsinata. Amumit ngay ayatan ka. Kan ipatpatag ka unay-unay, Claire. Si kalaan ti babae anak kariknag iti kastoy. Kat ulitak manen, ti agkid daw iti pamakawan kan ka. Ala, husto daytan apa nagpakpakawan mo. Napakawan kan kunakmat. Lipatan tan tinapalabas, kat mangrugita manan,
para itinapimpintas ang masakbayan ta. I love you, Claire. I love you too, Gerald. Ay, unay kan, anak ko. Anya na ito yun nga inararamid mo. Kunak man, no agkalaysa kayon kan ni Claire. Akas itinyawag mo idikanyak. Nanang, Kasano pa yan da ito'y. Idarumda ka kano ti pamilya tinasikugam nga estudyante. Saan da ta? Paikat da ka pa'y iti serbisyo. No di mo ikalay sa ti anak da. nanang, tulungan da ko ma. Jak amo teramidak. Mariribukan ako, unay. No di ka tumat ngamin mabagbagaan. Anya ngay ita. Dakdakkel ket nga ro da parikot. Nanang, Tinasayaat. Kasaritam ni Claire. Ibagamkan ko ana ti amin. anya, ang nanang, sigurado ang masaktan man ni Claire. Jak lakit ti kabailan ang makita ngagsangit man ng tay ayatak gapo kaniya. Ay kat talaga akas ta, anak ko. Anya ngay nga rod. Adda ditan. Nasken nga aklunam no anya ti agbalin a desisyon ti nobyam. Adda ken ka nga agpili no anya ti kasayaatan nga aramidem. Desisyon mo dayta, anak ko. Kat, anya nga ti plano, Gerald? Jak amo, Claire. Mariribukan ako, nay. Siguro. Talagang aging kalaangan dito ti love story ta, Gerald. Ha? Husto mat siguro ti innam atawan a relasyon ta. Inayat kan impatid kamat iti kastaunay. Panagkunak. Awan mat siguro tinagkurangak. Inaramid ko mat amin tapno agbayag ti relasyon ta. Ay, Gerald, takdaram ti inaramid mo. Agam, Claire. Jak ay ayatan day di ababay. Sikat ay ayatak. Diyak kayat asyak ti agbalin arason. No apay nga adda ubing nga awan mabangunan na nga ama. Pakawanan na ako, ma, Claire. Sorry. Sorry talaga. Talaga siguro. Asaan adat na ti agkagasa. Isungaklunan tanti amin. Saan? Sikat ay ayatak. Iso asi ka nga ruti kalaysak. Urayan nak. Urayam ti panagsublik, Claire. Agsubli ak nga agsubli. Orno sa klag ti papan kada kami ken ni Sylvia. Saan, Gerald? Ikalay sam ni Sylvia. Gaputaday ta ti rumbang. Panunutan ti trabaho. Dakdak kala pa kay babainam. No idarom kan paikat da ka iti trabaho. No pa'y nasakit. Masapol nga ikalaysam tinasikugam. Agyaman ak tapin at gamti pa nagsinarak ta, Claire. When tadagulik kamot ngamin. Kat, kumusta ka matan? Kumustan ti adda pamilyana? Amom ka ding aging gaita. Kat si kapay lang ti pitpitik to'y pusok. Adday ta ka manan, Gerald. Laglagi pa ngadan asawam.
Iso asaanan arumbang nga ibagam ti kasta kanyak. Ti asawam, ti pangibagaam iti dayta. Katsika, kumusta ka magdan? Intuloy mo gayam tinagadal itilaw. Kanayon ko ang makita dagiti pos mo. Agyaman na ka. Gaputa oray kas di tinapasamak ka data. Kat dinak in black, wino in unfriend. Awan mo ti makagapo, tap na aramidak ti kasta. Kanmaysa, naklon kon ti amin at talaga asaan adata ti agkagasan. Siguro, adomat kan ti agar-aram ken kanya. Adomat ti makitkita nga aghahart ka dagiti post mo. Kan ado dagiti agkom-comment. Di mo kunaan nga agselselos ka. Claire, Laglagi pa nga awanan karbangam nga agselos. Pudno nga agar-aram da, awan pa'y panahon ko para iti dayta. No ita, nakafocus akpay lang iti panagadal ko. Kaya't kung amin ti makalpas iti low. nalaos ti pa nagbabawik. Ngaman yan. Tatalaga nga awanan maramidak. Masaksakitanag. Ngam, maragsakan akparagan ka. Igad mo nga ti agadal. Iti kasta, ket maragpat mo dagiti arapaap mo iti biyag. Nga uray saanan asyak ti lalaki nga adda iti sibay mo. Pasensyakan. Ngamin, sinayang kung dagiti panawan nga enpay mo. Amok ngagbasbasol akon iti kastoy nga aramidag. Ngam kayat ko nga ibagahan ka. Akanayon mo kumaalaglagipen. Nga dakla ang ditoy para kan ka. Kat si kalaang ti babaeng ay ayatag. Aging gatong palbiyag. Juan Miss F. Inkasar ko ni Silvia. Gaputa saan kanu akayat dagiti dadakkel na ama ibabain ti pamilyada. Nakisarita ak nga arigluan mi ti amin ngem saan da ngayon mannugot. Gaputa jakmat kayat ti maitarom kan maikat iti trabaho tinungpal ko nga rod ti kayat da. Tinasakit kalpasan ti panagkalay sami naalisan ni Silvia ngem naamuak na ingagara na gayam nga iparagrag gaputa di na kanu kayat ti agsardeng nga agadal. Nagsakit tinakam ko iti kasjay nga inaramid na. Kanayon kami nga agapa kan kanayon na nga ibaga nga agsarsarak kami kanu ni Claire nga uray saan met apudno. Gapo iti dayta jakon agaw awid ijay balay. Nagabangak laangan iti apartment ko. At least dito'y tanasimbang ti panunot ko. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Kat sapay kuma, tanakaibati ak iti adal kadagiti kakabsat adumdumngag. Aging galaangan dito'y Miss F. To'y pagayam mo, Gerald. Ken ka pagayam, Gerald. Mariknak ti panagbabawim. Nasakit ti agbabawi. Ngam naladawan ti amin. Awanan maaramidampay. Alakit pakawanam ti bagim pagayam ko. Patsyak ngayon inot tumatlaang amakaginawa ka. Awan ti karbangan ti asino man amang husgaken ka. Taamin tayo kat managbasol. Diyos to ti mangukom kada tayo amin. Dayawan ka gaputan na amiris mo tinagbasulam. Kasta talaga ti biyag. Nasken nga awatem dagiti mabalin ang mapasamak. Adda kasukat ti basol. Pakawanem nga rod ti bagim kat ornosem ti pamilya a binukal mo. Alakastan pagayam Gerald, kat pagyamanak unay, ting ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Insurat para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.